Antara satu punca kenapa ramai orang kurang berjaya menyimpan di Tonpon disebabkan oleh kebocoran simpanan. Jadi contohlah, kamu sudah set mau simpan 100 sebulan. Sepatutnya hujung tahun kamu sudah dapat 1.200. Betul atau tidak? Oke, tapi bila hujung tahun dia tuh kita tengok, adakah tidak simpanan ter? Sampaikah tidak 1.200? Mungkin kamu konsisten simpan, tapi konsisten juga keluarkan dia balik. Jadi dalam video ini saya akan kongsikan kepada kamu kenapa ini berlaku dan macam mana cara untuk elakkan benda ini dengan bantuan simpanan emas. Jadi apa sebenarnya punca kebocoran simpanan ini sebenarnya? Pertama mungkin disebabkan oleh impulse buying. Oke, kita senang untuk belanja duit itu. Mungkin kamu simpan di dalam bank saja duit itu tuan-puan. Oke, jadi kita senang untuk berbelanja. Terutamanya adalah dalam bank. Kamu boleh QR, boleh pay wave macam tu saja. Oke, jadi itu salah satu punca, yaitu senang untuk kita belanja. Jadi next step ialah kita mau keluarkan dia daripada bank. Kita mau simpan tempat yang susah untuk dibelanjakan. Mungkin ada yang cakap, oh saya simpan di ASB ataupun di tabung haji. Oke, itu juga satu tempat yang agak bagus untuk kamu elakkan daripada senang dibelanja. Sebab kita tidak dapat PayWave, kita tidak dapat QR. Oke, dan simpanan itu akan bertambah lah sebab oleh dividen. Tapi ini topik lain. Kita cakap tentang isu bocor simpanan itu, tuan-tuan. Oke, betul kamu dapat susah untuk belanja. Satu lagi masalah dia ialah, tuan-tuan, bila kita simpan di ASB ataupun tabung haji, kamu akan nampak dia dalam bentuk ringgit. Oke, dan kamu akan tahu dan ingat berapa simpanan yang kamu ada. Terutamanya kalau kamu asyik tengok simpanan kamu itu, kamu rasa macam, oh, saya sudah ada simpanan 2.000. Saya sudah ada simpanan 3.000, 5.000. Oke, jadi bila kamu teringat-ingat akan simpanan kamu itu, satu masalah yang akan berlaku ialah, terutamanya lah kalau sudah capai satu significant amount. Kamu akan rasa macam, oh, saya adalah simpanan ni, saya adalah simpanan itu, saya boleh guna lah untuk belanja ni, saya boleh guna lah untuk beli itu. Jadi itu masalah dia. Bila kita teringat-ingat akan simpanan kita. Jadi satu, tadi kita mau ada simpanan yang susah untuk dibelanja. Kedua, kita mau lupakan simpanan kita itu. Jadi cara yang terbaik ialah kita simpan di dalam bentuk emas. Jadi ini adalah satu cara dia. Macam mana kita mau betul-betul lupakan simpanan kita dan elakkan daripada kebocoran simpanan. Jadi kenapa kalau kita simpan di dalam bentuk emas nih, kita dapat elakkan kebocoran. Pertama, kita susah untuk belanja dia. Kita tidak boleh terus pay wave guna emas untuk beli apa-apa yang kita mau. Yang kedua, kita dapat lupakan simpanan kita. Sebab kalau kamu tengok di sini, kamu akan nampak dia dalam bentuk gram emas. Semua simpanan kamu tuh, tuan-puan, akan ditukarkan di dalam bentuk emas. Gram emas sebenar, physical. Oke, tuan-puan, walaupun di dalam akaun GAP ini sahaja, tapi semua emas ini adalah dalam bentuk physical. Tuan-puan, Anda perlu ingat, kebocoran simpanan ini sangatlah bahaya untuk orang-orang yang baru bermula nih. Kenapa? Sebab bayangkan, kalau kita simpan dan asyik bocor, kita tidak akan nampak simpanan kita itu bertambah. Oke, jadi makin lama kita simpan dan bocor, kita punya semangat, kita punya motivasi itu akan kurang. Makin lama kita tidak akan lagi mau menyimpan. Siapa yang pernah mengalami macam ini? Coba untuk simpan tapi asyik bocor, asyik fail sahaja. Oke, jadi lama-lama dorang putus asa, tidak mau lagi menyimpan. Oke, jadi ini adalah satu benda yang sangat bahaya untuk terjadi untuk orang yang bermula. Kalau Anda pernah mengalami sesuatu situasi seperti ini, sila jangan putus asa dan coba consider untuk simpan dalam bentuk emas. Satu lagi nih, tuan-puan, bila kita simpan dalam bentuk emas, kita bukannya simpan dalam bentuk ringgit biasa-biasa saja. Bayangkan, tuan-puan, ini adalah satu aset yang nilainya akan bertambah untuk jangka masa yang panjang. Kalau Anda simpan dalam bentuk ringgit di dalam uang sahaja,
Oke, kamu tidak akan dapat apa-apa keuntungan. Melainkan kalau kamu simpan di dalam ASB lah. ASB tetap ada dividen tapi agak sedikit. Untuk simpanan jangka masa yang panjang nih tuan-tuan, kita perlu satu simpanan yang dapat bagi kita keuntungan yang maksimum. Jadi emas ini adalah satu pilihan dia. Jadi kepada Anda yang sudah lama teringin mau ada simpanan, sudah bekerja 2-3 tahun tapi simpanan RM1.000, simpanan RM5.000 pun belum capai lagi, sila consider untuk simpan di dalam bentuk emas untuk bantu Anda capai target-target keuangan Anda, matlamat-matlamat keuangan Anda, dan capai impian-impian besar Anda dengan bantuan simpanan emas nih tuan-tuan. Terdapat banyak lagi perkongsian-perkongsian yang sudah saya kongsikan dan akan saya kongsikan melalui platform-platform social media saya ini tuan-puan. Jadi jangan lupa untuk follow, subscribe saya, sebab saya percaya bukan emas yang buat kita kaya, tapi ilmu.